Apa yang membuat mereka sangat lincah dan pandai memanjat tebing, bahkan dengan kemiringan 60 derajat di atas ketinggian? Mountain goat biasa dikenal dengan kambing gunung yang hidup dan berkembang biak di wilayah Amerika Utara. Kebiasaan ini telah ada sejak lahir. Rahasianya ada di struktur kaki kuku yang keras, bahkan tahan dengan gesekan. Di bagian bawah kukunya terdapat bantalan lunak dan kasar yang mencekram permukaan batu seperti karet. Dua jari yang terpisah memungkinkan mereka mencekram batu atau celah sempit dengan presisi yang tinggi. Selain berpindah tempat dan mencari makanan, dengan cara seperti itu, teknik ini juga mampu menjaga diri dari predator. Itulah mengapa mereka sering disebut dengan King of Parkour.